C'est fini, maintenant freestyle. Salve rapaziada, estou aqui com o Cian Garner. Vocês pediram muito, cara, pra eu fazer um tutorial do Cian. Eu não vou fazer, quem vai fazer é ele. Ele mesmo vai fazer um tutorial do Cian. Yeah, okay. Fazer um tutorial do Cian do Brasil. Yeah, fica, se liga nos passos. Ok, primeiro. Ok, primeiro. Ok, the move, dragon step over. This is the move. Again, one more. One more. Okay? Now, primero. Like this. Primero, like this. Okay. Primero. Like this. Segundo. Y aquí. Jump. Ok. Aquí. Jump. Aquí. Jump. Ok. Tres. Step over. Pedala. And go. Ok, es una combinación con los todos. Ok, now variation move. Ok, un otro. Un otro. Yes. Yes. My move. Cian Garner move. Dragon step over. Peace out. Your channel? My channel, Cian Garner. Instagram. Todos los brasileiros, welcome to my channel. Si, si. Agora, speak. É nóis. Foots. Ok. 1, 2, 3. É nóis. Foots. Thank you, Cian. No problem. Thank you very much, bro.